2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks,
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Tiovana veka kevenga sa dengurawa emeni nisayana vinaka song lotu seretu kianda na tu dake bata haleluya uki menga veko ndur tenggoria samu bayar bekoya haleluya dua mana nanda kaila mana kelo haleluya ruat tolu rongle lai gori ruat tolu haleluya do ia betio Sere
Yesu. Hallelujah. Jehovah.
Ke mami bakalangi-langi ke muni. Ke baka dere-dere ke muni na ne mami kalu. Isa no muni na langi-langi. E no muni na lewa. Ka no muni na baka roko-roko kasangani mundu. Ke misa tata ke baka lobe ke muni na tamai ke mami. Mai lo malangi. Kami baka roko-roko tagi tuka na yada muni na ne mami songo ni na matakam na kaindain-dain. Isa sangatal lindo na kalo e toto bata ke muni. Isa soli ve ke muni na yada e uo sive na yada kedanga. Tekin dure na yada muni chisu. Anduru baka yandu kedanga mai lo malangi. Koi ke mami mbula e bura-bura. Ke ira era mbula na mboto e bura-bura era. Ke mami na baka tusava te kedanga. Isa turangan dina nga o chisu. Mo di baka roko-roko tagi na kalu na tamai ke mami. Baka yalo. Binabale na ideng ni mbula na kau-kaua. Kena be soli-soli kedanga o ni suli aki be ke mami na ne mami kalu. Kami tu na mataka binaka ende nom ni sera usap-sapa kabaka tu sei ke mami amatamuni. Moni alo loma na kalu moni loma ni ke mami mai. Me baka na kena lebu ni nom ni alo loma. Moni bokoda lebi na ne mami bala-bala. Ni baka sap-sapa te ke mami. Mani ne mami zakadala kedanga. Ni kami sa baka tu sa ematamuni na ne mami tala indrendre. Isa bala-bala danga na tala indrendre kena nom ni bosa. Na ne mami kalu. Na bale nandra libira kena ndela no kalivari. Sa kina be ke mami na baka mboko di ne mami bala-bala. Na bale nom ni nganga ni tu da ketal mai na mati. Kem sa nganga sa talanga kina singenda-indai. Turang kemi tu endai-indai ka tabuta na baka binibina kana kalu. Enambula kuni sile tigo be ke mami sai kemuni ngana kalu ni non rakalu nambula. Ka kuni singa ni non rakalu na mati. Sa singa ni rano baka na numi kemuni na mati. Ode na baka moli-moli be kemuni na lomai nimba ni bulu-bulu. Ni rasa ngole sombe na banua era ngalukina. Turang kem sa tu endai-indai ka baka tambor be kemuni. Na maten tu Israel me baka yakan anjir muni bosa. Ena sa mendonan ra urusu buka runa tikine ono. Dau na numi Jerusalem ena nom dau mas me adokina tiko sautu. Kamera tiko binaka kina na leoni banua kedanga. Turang kem sa tu endai-indai ka baka tambor turanga. Non rambula na lube muni. Irna tsiu turanga. Kem sa mas ka kirani kemuni na baka tekle kemuni ngaveira. Merayado merkila kemuni na kalaunjina ndondonga. Kei Chisu Kristo koko kuni atalamai. Koko na tuini tui turanga ni ve turang ka tuini sautu talanga. Kem da butana baka binibina ka ve kemuni na bugun ni mami banua. Maten tu na banua na lotu sambula tu ka evite endai turang. Yukuni na baba bal ka baka ka turang na lotam benendel ni mami banua. Moni na baka takile kemuni tiko ke ve ke mami. Moni rokobi langiti kan dokai tiko na kalu. Kem sa baka tambor ve kemuni. Na ne mami songo ni baka yalongo mesaka baka indina ka baka indina ka baka yalo turang. Ni mami ve toka ni ke kemuni na mataka na endai. Kem zabuta ni mami maso na baka mbauta. Ena bukumuni chisu na ibambula. Haleluya. Haleluya. Nantunya ni bosa ni angilosi. Ve Joseph na Matthew na wasendua. Kine rusunga bulu kine rusubul katolo ka be kanda. Joseph na lube tebita. Muka kuni rere ni kauta veiko na watimu komeri. Ni sa tumbu mai buwana yalo tambu. Nakasa kune tako kwa. Ena baka sudu mukoko endo na ngone tangani. Yang mongai baka yadani kwa kuchisu. Isa ikwa ngaongo. Ena baka mbulai ira na nona tamata. Mana non rai bala da. Ya saya doraka ke ngaongo. Me baka yadorikina na bosa ni turang. Satu kuna na profit kakaya. Raida. Ena bukete endo na ngone leo. Ena baka sudu mendo na ngone tangani. Ena baka yadani ko Emmanuel. Keni mbale na kalau sa tigo batike kanda. Surati kanda menda tu da kemandangan mata kemandangan dendai. Da kinda baki Emmanuel o kwa na kalau sa tigo batike kanda. Haleluya. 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 Dina be kanda na bosa da buto tsone vesele. Nisa katale indondoanga ninda kilani tigo batike kanda na kalau. Yo ko e tigo baka indina eke na mata kemandangan dendai. Haleluya. Haleluya. Surati kanda menda torotel nanda inda mindambe. Ena mata kemandangan dendai. Haleluya. Ena bukun rasa kana be lutaki. Ena non tolo mani bollo ten wala basenta. Ai tal ngase sulias kurlo. Ke rendini tal-tala na umere kurlo. Rausa ni tigo batike endai ne lakala ni besiko. Ena muiran non taponua ena region raki ke tabu region ena mata kemandangan dendai. Sanung buita bindokai mau kinta bagi kanta ke dasar. Ena non mani bal be tabaki. Ena mata kemandangan dendai. Sa kinta bagi sakat ko na bubale bagi tal-tala.
nangkasi value taki kena nomuni mata bubale ena mata kabana ndai. Ausa kinta bagi kanta kanta sarna ni mata bubale. Mana wase namba 2 kena wase pasang bulu kabitu na isong lo tumay tobata. Ausa kinta bagi kanta kede ana ada ni kalau na tamanda kena lubiana kena lo tam. Oni sa kinta bagi santana na we kay mami. Oni may tiko bat kay mami na songo ni ko nde ni lako may bakataka ni may lako may nandono nga baka bubale kem sa kinta bagi kemuni ana matak na kanday. Da kinta bakatalanga na ital-talang kasi may Amerika. Tiko bat kay kanda na matak na kanday dono nga ni bubale lako may kina na ital-talang kasi kitione tunggilay. Ana matak na kanday randam sa tingo ana matak na kanday. Sa nonton mas hindi ba kayo bata-bata? And andin ni boss ni kalau enta na rongo da tukan mata kamna endai. Sanga telenga ni wilada mungkin da bakirna non dale ni mata bubale. Era bakaro rongo kasar-sar tiko maya na biau liba ni bola mata. Ana be banu andindu era sar-sar tiko maikina. Mana non ralo mani be bubale. Daman bakani tobi mate. Lo mani bali be besu banu ni daka se be ngana banu ni bakaro rongo tiko maikina. Kem sa bakam bauta. Nina ronre ni na biau liba ni. Posa ni kalau ena baka do ka kina no mnimbula. Da kinta bakir tangana non da leni mata bubale na may mata itu na may say burubura irna wakanda era tu mena be bonu atani eso enta na numira na mata na ndai se ngula da bikina irna non da leni bubale rela tu na mata bole mata ibal limbola tangani bunga be era venga rabi tu kana buda ni venga rabi may Estonia ena mata na ndai irna wakanda leni mata bubale mata ibal ni biti era venga rabi na matam bosi kay burubura nang budin beso tu ta kera venga rabikina ma ira kera buno bakay bola tambo papiloni kem sakin da bakay muni sakatuan na wala basenta manandel ni venu ko mai tsbita mai sanay kem sakin da bakay muni tugan na wala basenta ana boli ko kay Israeli ana Golan Height kem sa kinda bakay muni tugan ana koko kanang ganga ni ada chisu na ulmo tuani tu da ketal mai mati ana matakam na ndai haleluya. Utungan matang nanda indai usang tali toro pambala buna boni ngono go sa krer to sarti ko nanda tambana ni tuku merto bagara ita tu weekend na tuku menta nang karaboti ko an lomani madawa Ni sambula binaka na tuku me kadi waki membaleta na nonda bengaravi ena loma ni madawa ongo na singa moniti enta savi baka ungeti menta sema vata ena nonda lolo kena masu baka song lotu. Esa tiko kede na nonda itavi ena buku ni kadi ni kalau ena nonda mbula. Sa kerei menda na tiko kede ena vuli ni veitumberi kena vingaravi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena ekavi ni Singatu City ena loma ni nonda wali ni lotu. Ena wakandeo taki tali tiko nga kina na ituku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena vuke lulu ena vitu na kaloko ena ekavi na nonda sota waka cell ena nonda wasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni marawa. Enda sakirei menda wako tamay na nonda online cell report ena we marawa. Ongo ena we wuke ena kenan di kebi tiko na nonda tumbu wakay songolotu. Ken dua na nomuni wakatataro membaleta en dua na cell fellowship gay redin dua we ira naital-tala siyang ni value taki ena we wase. Ena singa wakarawai mena ono kina bitu na kaloko ena matakalalay ena wakay adori tiko kina na nonda masu wakay songolotu ena nonda wal ni lotu. Wasini koro ena vengaravi tiko ena madhaw mayungo wasini koro namba rosangabul katolu, rosangabul kaba, rosangabul kalima kena rosangabul kaono. Ongo empaleta tiko nga na nonda wakaraw ena lotu na singa tambu. Engono vinaka menta may tei wakakina na nonda ngauna ena kena wakaruta kena nonda wali ni sokalo. Singa tambu ena madhaw mayungo na nonda ngauna ni lotu. Lotu bakababalangi ena walu na kaloko ena mataka na lotu na wekanda na India ena walu talanga na kaloko ena Harvest Plaza na lotu bakabiti ena bema manitini kena lotu na rantambu ngone ena 5 na kaloko ena akabi. Ena we singa tambu ena waka dori tiku kina na Sunday school we ira na lalai. Menonda bata na kalungata kena ganga ena madhawa enta sabaka na mata en kina ongo. Haleluya. Sa nontangono sa kanisul. Haleluya.
kere mo ni sole mena matamuni kenan dalinga muni ena itukutuku ni sole por wasen weekend dan matam landindai. Haleluya. Haleluya. Ne matenga mentando kilei ko akadi bana soli. Emen matai mentando kilei ko akadi bana soli keni karua. Na inaki ni nona akadi bana soli. Kena inaki akadi bakina na soli. O ko akadi bana soli. Nandele soni soli tu mena la ko en no ase ruso kalima. Tikine endua kina walu. Kabang ko nanjin ni bos ni kalu. Asaba sabe Moses ko chova. Kakaiwa. Mo bos sabe ira na Israeli. Meradaka isoli soli be yau. Doutor me be ira na isoli soli menongu. Ya mon doutor me be ira na tamata. Sa ungeti andu na almandra. Ya na isoli soli ngo mon doutor me be ira. Na koula. Na siliva. Na parasa. Na kapelu. Na ka loka kena ka kula. Na linia ni matai lalai. Kena buti kani me. Kena kuli ni sipi sa somoti indamu. Kena kuli ni mbambale. Kena kausi timi. Kena wai nidina. Kena isalua kini wai meilumu. Kena kau mboi binaka me bakamai. Kena vatu oni kisa me bono kina na efoti. Kena itombe. Yatkina kola tikine walu. Kaba angona ndina no bosa. Ia merada kava indona vale tambu menogu. Me utiko kina ena kenra maliwa. Tikina kola ya vekanda. Ia merada kava indona vale tambu menogu. Ka me utiko kina ena kenra maliwa. Enda baka bini binakatana kalau ena singenda inda ni bos tiko vekanda mena lakoya ni na matakam nanda ni bos tiko ko birna Israel bos tiko vekanda na Israel bakalo enda ndambe tiko enda indai. Amen. Kau bapa ni minata kina kalau sere kira mai nam bombula vanan ro bakata na emba kina ro bombula bol mai cipita liuta kira ramai tawa tako soba na wasan damu bakan ro mudo ko na mate balu ferro mate balu nganga na bondoni buru-buru na ngau noya tuni saya ada na rukuni ulni bono sene sangai kadi wana kalau na mate ni nonra project kadi wana kalau na mate ni nonra project doko tu mebe na kaula siliva parasa kapelu kalau na kaketa nga uza buta utua mera da kaba indona vale tambu menongu me utiko kina ena kendra maliwa me baka usakin da bakenda utiko kina kalau ena mata bana kenda indai haleluya endanda metal tingango ena ndona lomani vale ni veita baki e baka tambui ena edana yera sakadi tiko na nona lumuti na nonda Moses ena singa indai tuno kono bosu baka pertania eke I love projects. Okay, rekan tentang apa kemana? Rekan kemana? Haleluya. Boleh ikan dat kuna lumut ni kalau nondam bul ni bakam bauta. Kerau ni da soli. Ena bukan nonda sound system bo. Ena mata kemana anda indai. Ena ulu tangan ni nonggu wila kat kuna lesson ya. Tukuni tukang bangko. Asa bakar rota na kalau. Meratara indona bala tambu. Ka merat pakai ya takatalanga. Wili kena kato ni vela lati na tutu ni dina kalau evitu. Na teveli mandrai bai sani bakale veni kakeda bakarota na kalu yana zaka ndina na zaka ni soli be kenta na turanga na marama enda bakaro rongo tiko ni kwa e senga ni mai nei tala na soli no na kalu mbe baka e ka ko be kenta na mataka na ndendai mera soli menongu yana tikine wal tu mera zaka kina na vali be tabaki yani ko sakali be kenta tiko na nonda Moses me kuni ngai vibutu ni sambera kuni ngai vibutu ni bakata ko na turanga butu ni au ana luka chini kaono na tikina ngai ruso bul kadiwa ngai somo to banga bo e parama ke baka erto sa sengni rongodira na Moses ke irna profita ersa sengni rongodiro tunga anga indo sale bibutin tingni sati umayetesi ya rongot ko beken na ndomo ni Moses ndomo tolanga ni nonda profita ana kadi kina project ana matakam na indai karuangan itu kutu ni sol na luke na wasenga yono tikina ngai tol sangabul kabitu kina tol sangabul kawalu kabang ko nandina ni bosa ni turango chisu doka kunin daulelewa den do nang kai lewai doka ko sarin do bembeitaki do nang kai senga ni beitaki doka kunin do dunrubi na tamata do na senga kina ni ngai dunrubi
tuku toto kaya ia mundo soli karena soli baik mundo na iba ka binaka tambak sombong kure ita bata buang bale erna soli na tamata ena lama sere mundo na iba ka usar ngando baka ruta ka ena baka ruta kita le baik mundo saat kuni baik anda itu kini project kuni indo me baka lelewa kuni indo me dunru kuni indo talanga dunru haleluya bato sakawa tiko mokile iko kwa kadhi bochu na soli kene inna kini nona kadhi bana soli ena mata kami na endai so baka mboto ni ndasakla baka mata na ndina ni bos ni kalu membalata na itu tu ni soli anda rongo dati kuna mata kami na ni kwa singani wilike na nomi katini singana mandra ke ko soli amata ya bos kina kalu ena bole ena musi malakai kan ta baka mina tatu ina kalu na mata kami na ndai soli tirto sartu na doktor soli orto zambe dara kitiko mai sarong tu weekend na mos ni soli na mata kami na ni kwa turang kami tabu tani membaka bina ka veke muni na kalu ana alo ni baka ungeti turang singani ndua ibaka saura rata ki mebaka kana ndino muni bosa beir na tamata yandu sa ungeti kwa na lamandra ya mer solia non reya ukina engara bena bukuni zakazaka ni nomni wal na mami kalu satu na ita me kem garaba eno mani wal loto ngono wala besenta na ni mami kalu kem sabaka ni nakata non robosa ne mami mosa se kara porofita telanga mer robosa be mami kadi be mami na soli na ni mami kalu turang ni baka rauta kana mateni olo mami bena kana ni baka rauni olo mami ke sanga ni bena kana baka rauni olo mami ena sanga tangani kemi loma bena ka turang kem tonto kana lingi kem soli ka kena nomni zakazaka enomuni na yalo ni tamata ke tanga turanga marama doru ke ngonelo turanga na sol ke sarsa dingomi ana mata kabana ndenda kira moni ngai bakalunga tanga non rumbul me bakaya kana ndimni bos rokobi langit indo kai neda muni cisu na nema mbakambula amen iritu sarti kuna matser indo tu weekend na sori na ser itori tu na soli na mata kabana ndai Bakanan numa niumbika itu kina au yali matamboko leka na ngauna ata nimbula yali tu enai sera kuitakie nada ya dova meu lolo Koso kochisu kinatai ni udhiwa beauty lo malani pesemati kokea enakau velatai vakoti kinata sereki naivesu ausang Jisu nanomu indra minaka Jisu nabebaka ambulai minaka Jisu naloloma levu Sosomi takia buluti kinangara kaitu da ketale mai ona mate sandruka kinaga tale kau kawanin rani lami wakambulai kenanga Jisu anomu nina Naka Jisu nabibaka mulai Naka
Ina vinakatakanan rai chisu na tangani singa dendai. Na ibolo tambah kaya ni there is life in the blood. Na mbula etigonga enan rai chisu. Na mateni pita na wase ndua na tikineti ni kawalu kina tikineti ni kadiwa. Okenda senga ni boli na bei kada dawale na siliva na kula sia non rivala sia non tangasi. Enda bolinga nan ratali ni turango Jesu Kristo. Ena ipiriu na wase diwa na tikine rosinga bulugarua ke baka me asenga na baganda beninra e asenga ni bambuko dina no muni balabalada ki na nongui balabalada. Ena ipiriu na wase tini na tikine tini kadiwa katalenga ni bolotambu nan rai Jesu ko solibe kenda nan dondonu menda durundondo na longi tambusara ni nonda bei tokani watake na klule bungo. Tapaka sosota kamandana non bulan mata sere na buguni sere binaka. Na mata kan singa binaka dendai. Na same fitu bulu lima na tikine lima kena na tikine ono kena tikine bitu katio kena na voltambu ni na vela beti ni kalo senga ni lago mai na buliku senga ni lago mai na ra senga ni lago tale mai enan dua tale na bono ela kon do nga mai buana klo kani mbale na klo kwanda ngarawatingo o ko e klo ni vela beti daki mai nan do na ibaka tangen dengende kinan do na ibaka tangen dengende mai na kaukaua kina kaukaua mai nan do na ibaka tangen dengende ni loloma kinan do tale na ibaka tangen dengende ni loloma mai na ngumatua kina ngumatua sara mai na binaka kina binaka sara mai na langi-langi kina langi-langi na dedere kina dedere awa talenga kina mai na nonda bulan ni bauta kina do tale na ibaka tangen dengende ni bauta yana kalo kwa nanga rabatigo ena singen dindai ena madi uno wase lima na tikine basa ngabulu kawalu kati one bolo tambungo o kwa mundo ngai binaka sara mebaka sabina kasar na tamamudo sati o mai lo malangi na kai sulia na kalo kina linganda bakam bauti kenda kina yo kenda na nonda itabi menda reida me tumbuga ke na ka sereka na kalo kina linganda ya na enonda itabi yo kenda sa daruta tigo mai na bakam bauta kina dua tale na tangende ni bakam bauta apaka ulu tanga tigo na singini kuwa menda mbula ena bakam bauta bula ena bakam bauta dona tigini bolo tambu anda da uronga da bakabunga na Roma na wasendu na tigine tini gabitu kene ve ote tio ni vengo kati o wango ena mbulanga na tamata ya londonu ena vuku ni nona bakam bauta na klo na kato do menda da kabu na klo me zakati na bakam bauta Roma na wasetini kapana tigine rusinga bulu katolu ene yote tio ni vengo ele bola tale tingo paula kati o vera na isongo lotu mai romango Raiva kemeni nei songo lotu na kato doko oli na dakava e sengani abutaki e na bangambauta ya e toso na maweni peni nei lomalangi me bola na no mai bala ke na nongo bala non daru mai lotu ne singani kuwa ke sengani abutaki na non daru bangambauta na klau kan daru sukana lotu go Ero ninda rai rebina kaninda duriani tumbo loma langi tonga na nonda ibala Sole nda ngai da kama otingo keba kanda sole sengani abutaki ena bangambauta na sole nda da kama ya e tonga mai loma langi ni bala na nonda ilaga bataki na klo ne mateni kaingan rebikina nambula ni bangambauta Ai priu no ase tiningan dua na tikine ono bunga bekan de kilana tingini volta mungo keba kasa senga na bakam bauta sanrenre sara menda bina kati yo koya toroma na klo me bakam bauta ni sambula ko koya endo sumira talanga ersa baka sangarai koya na posea na baka sangangara na buru-buru na bulati o kinongo e buru-buru nga ni baka sangangara So ni kuwa e bangara dakatiko. So ni kuwa e bangara baletiko. So ni kuwa e bangara loritiko. So ni kuwa e bangara ngeletiko. So ni kuwa e bangara tiko na watina na kenisa enambulongo.
embula ni pangangara iyo ni obaka sangangara yamutaki na namu baka sangangara na bula ni namu pangambauta na kalau kati wana ibola tamu na kalau na sauma o na kunea baka indina na kao baka sangarati bula na pangambauta yana pangambauta meliu saranga buana kalau ene karua ni bingau na wase rusngabulu na tikine rusngabulu matai ni vengu ena ngau na ne Josafati ne tuisa kalibira na Jerusalemi kemuni na Jerusalemi kemuni na tsuta talanga oni tigo na ngau na ni ko matai erua na kambimbi o bia bareta ka be kemuni nei matai ngo moni bagambautan na kalau balatango na ngau na ni bagambauta kina na kalau na senga kina na yame kemeke ni mbula senga kina na butu-buturua ela buto koyango nyoni sapa ngambauta na kalau ko sarangango na kana baka taun dita kikemuni. Faith in God, our lives will be established. Sangan inda ngai baka yabalat. Sangan inda kuita ki baka rarawa na kainda ulamai. Ene mawi ne matau sebe enda na tunde imbalata na daba. Na nonda bagambauta muandulu saranga ena panuanga ante tonu meliukina ya vuana klu. Kene karua menda bagambauta na klu kena nona bosa ni alala. Bagambauta na klu kena nona bosa ni alala. Ena samendu na rauti ni kadiwa na tikine walu sangabulu kadiwa kati obango na ibola tambu chava na nomu ni bosa sabaka taunde takio titu mai loma langi mesenga ni mundu sabaka taunde taki oti esenga ni nangai baka taunde taki esenga ni ngembo sei me labelinga taki me lewelebu era labelinga ena sana koya ngrabikina me baka taunde taki oti ame ngai baka taunde taki senga esenga tale ni ngai mai dua tale na kena matambose na bosa ni kalau kanda daurongava ena beisinga nda ulika tigo na nonde bola tabu koangori sabaka taunde taki oti tu mai loma langi mesenga ni mundu ene karoni koroni na wasendu na tikina rusanga bulu kati obango na bola tambu na bosa ni ala taudo koni kalau sabaka iyo taki oti sabaka emeni taki oti talanga na iyo watakena emeni waka mau taki rau na runa tini bola tambu ya sama ndona rau tini kadiwa tikina walu sangabulu kadiwa karua ni beni ni korniva wasendu na tikina rusangabulu tolu na kambimbi erto sati utina membalata nonda bagambauta na bosa ni ala ni kalau dua sabaka taundi takioti rua sabaka iyo takioti kene ketolu sabaka emeni takioti stamba sengatale na bimba kesakanga na bosa ni kalau ena aise lima sangabulu katolu na tikine lima etongata le tingo pita mateli pita rua sangabulu aba na weni kene kuito tisu enda sabanga mbulaikina esenga ninga itiko na kena beba andolu mai bebuni wai wata kei nasi mai bala ni mbula sas tamba takioti na kanga menda da kabanda bagambauta na kalau kena na ramo seniala ena yavo bakai kina be kanda kaba kamanda nganda tawi matetio son tambitio ni ko o barro tio mai na mona liba ena singa dai vinkoma na no mubambulai kena no musereki ena dina kena rarama ni wasoni kalau ena ramo da tio na sini ko samendo na rau katolu na tikine tolu kane bola tambu na kalau sambo koda oti na nonde vala da kasabambulai kenda oti talanga mai na nonda tawi mate kedanga nonde vala da sambo kodi oti na singa ngawa baga yuki na bichisu samboko boleh terlalu samboko kina asabaka taundi tagi oti mai loma langi ipere utini na tini kabitu iya na non vala da kena non talain re au nanguila lava au sanga ninga ibi ana no matale choni duana tikine tini karua wasani ala ni kalau
O kenda enda sa wili menda luve ni klu. Singa nganda baka iyo kina be chisu. Sa toki taki mena luve ni tevoro. Kina luve ni klu. Patera matani choni wa se tolu tikina walu. A luve ni tevoro kwa sa ibala bala datigo. Ninda sudu ibala bala da. Kuni kune takene ibala bala da. Ni abuma ibera o ibi batake ya tama. Enda lako kaya tigo mai ni bala bala daya. Nangan da baka mulai kina santa toki taki. Mai ni bala bala da, kina bala bala donu. Mai na luve ni tevoro, kina luve ni klu. Puki be konda mitiga samsao tinon daru luve ni tevoro, kenda rungo sa luve sartunga ni klu. Ni lutu na dinang ko menta baka bauta o senga ningale solik, nenta senga ningale solik kenda talitigo buona tevoro. Nenta sana solik kenda taudo kondonan rono pasende buona klu. Posa niela ni kalongo same tolu sama bulu kabana tikine tini kadiwa. Lebu na karawa na staba na tamata ya lundudun. Ya sabaka mulai ko at soba. May naka kedinga. Lebu na karawa. Senga ni kanay bola tambo na bidanga. Senga ni kanay bola tambo na laylay. Na lebu. Ninda tombok na dinang ko na lebu na renre, lebu na karawa na staba. O na senga ni ngay monge, o senga ni ngay tangi. Ya, embibi kina na kena tumbu na nanda baka bauta, ninda kila na klawe baka durumi kenda tigo. Endua na labang buka wanga. Baleta me lutu na kanda tonu me lutu me bo na kanda tonu me bo. O koe me na kauti kenda kina tau mundu, wata kena klu. Huki me konta mitiga sa mukabe na lebu na karawa ndaru na staba. Baka sa sobo na klu. Kani katolu baka mautira na nana profita. O sa tabu tau tina tingini bola tambo ya ne karuani venga una no ase rusa ngabulu ne matai ni vengu karuani vengu kwa ngai katu bango o chosa fati. Kani karuango ne matai baka mauta na klondo baka tau dita kina. Kani karuango ni baka mautira na nana profita. O ni nangai zaka yazo kina. Wasa baka biti tio kina ngo zaka yazo kina. Na kanda na zakawa. Ena yazo. Ninda sarungodira na kailu tumai na ngusunra na nona profita. O vingo. Ena yalo binaka. Semani bada bana kena mbi. Semani bada bana kena mosi. Semani bada bana kena tono mata. Vingo. Balata dona belu muti papa kuenganga. Esereki matakaya maya. Ona tamata bagaya doka. Ela no mubamba utana kalau. Kena no mubamba utira. Nanona profita. Hokata lara satakaya raba. Baka so wana klo. Ena iperiu no wasetin gandu ora talo taki kena bunga na tamata. Kena turanga na marama. Baka utana klo. Ken rebola itu ke tu na ena periu tini kandua. Tali tigo biau na tikine rua. Mengai keti go bango ko bola be ne periu. Akaongo. Era sarongo binaka kina. Oira na nondangasi. Era senga ni rongo binaka ni ramata taki kenda nangito ena World Cup. Era senga ni rongo binaka baleta ni randa umutako. Era senga ni rongo bina kambaleta ni randau veivazu. Era senga ni rongo bina kambaleta ni ralako tunga baka be Italia. Era rongo bina ko irna nondanga sen dua bulungan ka. Ena bulungan ni non rapanga mbauta. Naklu. Kaba kanda bina kata menda rongo bina ka. Mbauta naklu. Semani bada mana kakala mura-mura. Semani bada mana karakati ko may na tawalotu. May baka tawa taka na nonda bulan ni nonda ngarabi kalau. O na sangani baka ya balati. Baleta na dama ni deiti ko na nonda bauta. Pua kwento tonu meliwa na bauta. Ya na kalau wata ki koya.
Songo-songo lotu tapi talan no tiungo. Enambula ni pangambauta. Ni kamali kango menda zaga taka na nonda pangambauta. Sabi na kanisa tigo na pangambauta. Yoko dua tali ni pakatanya dengan dedere menda zaga taka. Kami konda mitigo samu zaga taka na numuni pangambauta. Takila chemesa kati wa koya na chemesa ruwa na tigine tini kabitu. Na pangambauta koya sangani zaga taki. Ya pangambauta mate. Oyo upa kabine binaka. Anontan bulan ni beli utaki. Bulan ni talangase. Zabuti tiko koya na posongo na project. Kona zaga. Ninda zaga taka na nonta pangambauta. Ndo nangoni sala lago maikina lago mai na project. Balata na dawa. Ebukea na kena tumbu na nonta masela ni pangambauta. Na kalau mandanga bataki koya. Okoya kalau ndo zaka. Kalau ndo zaka project. Rida na loni matana kon tambi tiga samuka wana nonda ru kalau okoya kalau ndo zaka project. Ene bakataki buna wasendua. Tikine ndua kina tikine tolso kabulu ndua. Na nona zaka mandanga na kalau. Matai ni singa project. Karulo ni singa project. Katolo ni singa project. Kaba kalima kauno ni singa e project era tu. Naklo. Kesa clown da zaka project. Hallelujah. Nende be konta bidiyo samu. Paso so wana klo. Ono na singa e zaka project tina naklo. Ene baka tiki buna waserua na tikine walu kane bolo tambu. Seka batala ko ndo na project e teo ko ndo na were. Na were maiten. Se zaka tiko na naklo. Na ngona nga teo tikina. Na were ya. Sangela ko mai kale bolo tambu na tikine tini kalima. Gaila ko mai ko ngai kautamay na tamata ko ambuli ko. Sabi na katoko may impataka. Nambula ni project ngo wana tamata ngo kay kauti ko yamay kay imputa na laman ni werea tigine tinikali mangay kabango wana tamata werea kini mbala na werea zaka taka o senga ni zaga wala nga bakatawa seyan raba yan ngoni sala e tumbukina baka tumburikina nananda masela ni pangambauta. Ya saramandanga nakalo wataki koya. Apakah binaka ena Roma na wase tiniga rua na tikine tolu matai ni choni na wase 5 na tikine ba. O semati rabatanga na tikini bolo tamungo nakalo wataki koya o koya sulia bikenda endua na ibarau ni pangambauta. God has distributed. God has given us a measure of faith to begin with, to walk on all throughout your life. Nangaw nang tapakayuki na buwan na kalaw nga sulibika na ibagaraw ni bagambaw tayo. O kaya nga lay tumay lamalangin, nga irobi ko tigomay, meray na tigomay, o kaya nga na zakatakatikon na bagambaw tayo sulibwa, sila ko koya, lay wele, lay mode, buda sa takatu. Katalara sa takaya raba. Mebu kay kenda na kaluwen singa binangani kuwa. Zakataki, nanonda bakambauta. Zakataki bakazaba, bakatumburi bakazaba. Zakataki bakazaba, bakatumburi bakazaba. Zabuta batake yau, project. Zabuta tale manda bakandua, roton. Hallelujah. Tarai dia para mamanda. Ena zakataka na wase tini gabitu, tikinendua kina rusa kabulu gabitu. Dona project asolibe ya parama. Parama, eu não vou sair lá todo com essa siliveico.
Ano mukawa, na bakana mataninu. Saka ni wili raba kana kalo mai lamalang. Okay, ronga zango na project so na selebi gongo pram. Na tangane todo ko tiko ana lama ni no mu veli utaki. Oira na tiko na no mu lama ni bai. Oira na sude lama, oira na sude tumba. Oira na bulange rela komai. Tangane todo ko na project no selebi gongo pram. Vilibi ra todo ko. Oya prama nangonea samba kidio sanga buluka diwa tukina. Kabe konta mitiga sa moteya prama sa dio sanga buluka diwa tukina namba kina ngonea. Ronga na project go. E atuma ya prama. Merawa ni baga iyo me dakaba. Se me suka muri me kaku ni dakaba. Na baga tulewa sanga ni tigo buana klo. Na baga tulewa tigo nga be ya prama. Ya ta baga bina ko ya prama zaza kataka. Nana bagamba uta sara uta me batusa na ibola tambu nyoko ya na tamanra na bagamba uta bolata zaga taka nana na bagamba uta na kanga za kabango dilibera todo tangale todo ko wilikina na lubena Ismail semberni shudu kina Isaac o Ismail senga yamba kitini katuluti ona ngauna e prama e wili talenga kino koya dilibi talenga ni samba kidio sanga buluka diwa e zaka taki na bagambauta. Duna kae samba unrenre amo sa dio sanga bulu kaliwa. Haleluya. Na zabaya na project. Nita wili kale yoti sarni tikina rosa bulu kalima rosa bulu kaona rosa bulu kabitu. Ni wakati kibu wasetini kabitu kande bola tambu. Lama ngani duna singa e pakabarikina na project. Kami konta metigo samu, lo mengalin tuh nasi, apa kata barin na project dah. Taruh kau mantangan konta metigo samu, pada baron taruh project kau satu nanti taruh. Wah sesuatu anak lu. Talan orang liu. Waktu itu wasai rusak ngabul garua. Do talan go kona project teman. Yo pramos apa sih maingori? Ala ko talian ngo. Sada basa talan ngori turang. Ko ngana lube mundo mbonga. Kona lube ni belalati. Mo sakauti ko mai ni dambo ni so. E senga talan ni ngai bemba. Sakauti ai sakisarang ai pram. Merau salah ko. Satu salah imbiu tu orang tu nanti di bengkarabi mereka salah kau tahu apa kami tamani. Mesarai tu kau maya isaki. Esengat tigo nikila ulu ben na project na suli be tamana. Itu kau ni ngani raulah kau meraulah ibu kata ambu iso. Satu nambuka wangka, satu nambuka. Mengai raya isaki. Esengat tu nintuan lagi sana, tu nintuan lagi sana. Kami apa kata? Mesangkai taruh kau ya ratu. Ebe nakanto dono me baka tambori ebe tamanango lubengo ena kai bara utakana klu esanga ni baula ko mayendo na complain we ya perang raiva to kana baka tamera ni project ndo sana kauta tanikina na nona kawa sang biutu nambuka o seni kila nakabala Sekarang ni bulu tambu sabi suki luban. Sabar anda buri koya. Ini tambu sor. Lebu na bosan tanda urong. Sa sibia na soli. Sa soli na kado to numondo kana kina. Ora satu sabo la kanimate. Ora tu nangon sa senga no to sulu sa senga na kan. Iyo koya ngon tamu sarangan ni tambu sor. Mesala benalingan na perang mesabarong bitu sum. Perang mati lu yang sakit takut solom hal. Perang, fengu kiri. Osakilannya setamata, rada bakan tila naklu. Maka sesuatu naklu di sini benar kanditai.
Nemai ana waseono. Kinetin kalima kinetin kaono. Taranimbai mai Jerusalem project. Lakamay nangauna ni Serupepeli. Lakamay nangauna ni Sakaraya. Sangkay lakamay nangauna ni Nemaya. Go nangauna. E papakukina na beithonga. Na beborati. Na bosa. Asenga ni kay rongo wala nga na bosa may tumba. Sa kaukuwa ko sa tiu saranga ilona. Tsunami leu sa tu ilona. Oira toko ni Nemaya. Thakadaka tiunga. Ngay katiwa na ibola tamu. 5 karuangan na singa. Nandende ni project ngo. Intalako ni kuwa na mbai ke Jerusalem. Imandaraida na babaku. Ika etu ena mbai ke Jerusalem. Menda kai tobale menda fikatak. Na kaukaua ni dadaka. Nambi ni dadaka. Mengai bayagori ena lama ni 5 karua walanga na singa. Vadabar. Within 52 days, the whole project was completed. Project. It helps them to build their faith muscle. Tabuta talebata ke yau project. Lako yani tolsunga bulugano. Tikine rua kene tikine bitu. Wase rusunga bulugano mbeka koya wasetiko gasenda wana ngauna ni nona. Waseti wana ngauna ni soli. Go au kati ngona nanda pambautir nanda profita. Wasa na kalau wasa be Moses. Sa solia saranga be Moses. Mo go na tartara ni valutu. Go na kena balau, go na kena ramba. Go na yaya tutonu be bayanga takikina. Kena ilavo. Lako Moses kadibira mai na beli utaki. Kei retiko be na soli. Ni bei tambana todo komerawa ni panduriki na nabale. Soli be mo. La mo yako pangande wataka. To la korto na beli utaki sale pangande wataki. Ngono ka sabande wataki kina na project go. Mataka ngani singa tarawa. Sa teu. Melawa mai ne yaya. Ko e vola mai na kau e na ngauno ngo. Ko e vola mai na kau, ko e vola mai na kava, ko e vola mai na kateni na ibako. Na luva frame, na luva blades. Vola todo mai. Wata keira, ora lava mai, era kauta mai nei lavo, na siliva, na koula. Katigo nei bola tambu, na bei mataka lai, era sai, ado tigo mai na tamata, kautigo mai. Gona project, wagai tamera. Ongai bamuria, sona kena I tukutuk. Mataila lai ni tara, ni pale ni sorongo, mai bagata baritiko, ni close to 6 months. Natara ni project ngo. Natamata na ilabo ela ko tunga mai. Na kau ni yaya ni vale ela ko tunga mai. Misale ya kama nanga sala CV yakina. Ertu tatar mananga ertu na beli utakila lai sa ni rawa. Ertu sala ko tale be ko beli utakileu. Be no to profita mo. Ke to kere mesambi utale mandane do ni tukutuku. Mesa rauta manda na kautigo mai. Ni yaya watake na ilabo. Kona kasa tungo e tarauti kina na vale e botale. Mesanga I kalimaki. Sarauta na kautigo mai ni labo. Sarauta na kautigo mai ni yaya. Ena ya zabambek. Na CMF. Ena ngaunango. Mengai tukuni ni bango ndo na project. Sasa ni kai tukuni ani ba kaukoa. E tukuni ngane kene tukutuku malua. Da vigo na bakabina binaka. O tiar tu sata ko sama erto nang kasini zul. Sarauta sasibia. Hokatala rasata kaya raba. Yongo sonanga se o vatingango na didi waboki. Hallelujah. Buki matanga wendo nang kasi tukuno bo abosote tigo. Nakatau do kongo erawanga nei labo. Sebagaba. Ena ndauna wase tini na tini kadiwa. E katiwa nei bolo tambungo. Na kakana e pagabuna na marau. Kena waini
kau tambah kamai na reki senadawa kau baya. Yang kau itu guna na katau dongo. Erawanga eni labo, kesengan eni labo, sengan kana. Sengan eni labo, sengan ngum. Sengan eni labo, sengan bakai sulu. Sengan eni labo, sengan induri. Na World Harvest Center. Sengan eni labo, sengan induri na Plaza. Sengan eni labo, sengan induri na CMF Primary. Sengan eni labo, sengan induri na CMF College. Haleluya. Tapi yang nana tangga kontam itu ya samu kai wana ilabong ha. Rongo yau. Songo lotu. Na vale ni zakai labo. Senambuli labo. Sengan iti ko mailo malangi. Seba apa? Eti ko ngangko bura-bura. Na idea nga ni mbuli labo esolia na kalau esolia be kenda o kenda me na kai zakalaka kata lebe bataki au zakalaka esengani rawan ni dapat kamu tadi na kalau o masutumana au turanga bina kabali au sa bakam bau tadi ko na nungundol ena nungu pledge ni sound system go. O tia mo senga ni tuza ke mongai zakaba indona ka. Mongai wara katiko turanga usa wara katiko indona rebe ni mebuka saranga mai lo malangi na bano ni buli labo. Kai kau ta sumbu mai. E maka. E sikai e hukai. Zakataka. Na vale lebungo. Na kene ya todo ko tunga na buru-burungo. O kena tu asenga ni masulak. O tiang kai taramay na balang ko may lomalangi. Tu sangkay riri tu nang ilosir, tu sangkay dola sumbu may na balang ko, tu sangkay banganduri ke. Rai ko talenta biti ko samuka bu, iti ko ngangori. Baka sosotale buwan ako. Nay bolo tambay kaya, men tapaka toboleana non tapaka bauta. I love 2 Corinthians chapter 13 verse 5 in the New Living Translation, which says, examine yourself and see if you have a genuine faith. Genuine faith, which means sincere faith, honest faith. Na pakambautan dina. Esenga ni pakambauta ko yang gai vingi tuoloma na pakatitinga. E vingi tuoloma na rere. E vingi tuoloma na sukai muri. Ronga vango. Me reitu mai na kalau mai dake. Me gai rei vikendaru. Nangono da rupa kai yoki na kalau ngai solia. He has given us that measure of faith to begin with. And God is watching from heaven. When project comes, God's intention to build up your faith muscle. And watching you from heaven when project comes and you try to skip. Wasiribi. Kami konta mitiko sam kakunya wasiribi tiko. Okoya embito mai na kalau me tumbu dake kina nonda rumbula ni pakambauta. Au nanu mantua na nona statement ndua na nitu ipakatawa. Ni lotu esele. E turanga ni malolo. O koe ni dau suli ni bango ndua na itavi. Sanu itaki kineso. O tia, mega yada mai na kenesinga o kaya na nona dakatunga na machipasi. E seka ni mo dakabatu ndua na dakata. Nangona mesale sumiki na satu kuniani, tarongiani. Wada manaka o anu itaki kina. Tuno ko esenga. Yo koe turanga ni malolo, mega ikaba ngoko na nona bosa mai malolo. Rakoiriki sabanuni dala na banua. Nunggu masuni kuan ni na senga ni baka nuni dala na lotu, senga ni baka nuni dala na klo, senga ni baka nuni dala talangana mateni tu kena banua ena non dambulo. Kena ko na tamata nitaki. Tamata pakam bauti, pakam duri kena na klo na ngonongo, menta taka taka. Naka esambiuta na klo, menta baka yatar. Haleluya. Sarau tatalangana machipasi.
kabe konta bitiko sam sarauta na machipasi. Raida, nyo machipasi tiko, ni ratalai mai, nanomu rebe ni mai lo malangi. O rebe ni lako mai e windri na matandra. E raidi ko tiko mai, o taka tiko nanomu bakambauta, sakauta tiko mai ko nanomu isau ni masu. Ni raida nga, nondau machipasi, o rebe ni talanga, e pukapasi. Sau. Kena keluar na singa benangan dindai. Haleluya. Pakambauta masu taka na beika sa sulitu beikenda menda kawa. Iyo, anong the sound system? Kona rua rondambe tingongo ora use na sound system ni 1999. Sa rua sanga bulu bata na embaki na kena daka tingongo. So na ngauna keba kanda dau online. Sanda ronga sanda urei sona comment. Sound please. No sound. Katapa sa kaiti ko ya rau sanga si ko ronan tambe tongo. Sa vina kati meva kana be sau. Au kereijo kurulo endona ngauna suleti ko ko na nona reporte ngauna mandanga ni COVID-19 ko na ngauna songo kina na bibale ni lo tungai lako tiko yani na online ke sala yava wani sa tini ka vida na milioni oira na online tiko mai sanga ni wili rawa kina oira na solimbula new converted sanga ni wili talanga kina oira na recommitted ya na ngauna wala ni COVID sanga ni wili todo ko mai kina na rusa nga bulu bakata na yambaki gai raida manda na kaida kaba na sound system and the sanga ni lako vaka nga eke tara na kona baba ni buru iyo kwengo sawawa tale tumai na sanga bulu na milioni rawawa tumai merabambulai. They are still lost in the world of sin today. They are waiting to receive their first gospel message. But what is done here in the church? We are giving them the opportunity to hear the gospel, the good news of Christ Jesus, and the saving grace of the one and only begotten Son of the Creator. The clue what they call. O sa tabuto ti pida na project ko rabayador. Ko otinga nando na singa. 5 karon na singa. Ko oti ni lailai mai na ono na fula. Yo ko nga sulimi kanda na ruo na fula. Hallelujah. Sabongango e pa na madawa. Kabe konta bitiko sabongango e pa na madawa. Au sabaka masuti kanda ninda rongoda na tara. Ni mbai mai Jerusalemi. Na tara ni vale ni sora na ngauna ni Moses. Na tamata tau doko lako mai bagai linga mai. Kyo sembere tiko ni bagai adore nduna ka. Me adama mai ni kuwa. Nongu masu na ibuna ngo. E na baka ungetiko. Lako mai namu ililu ni zone. Lako mai namu ililu ni sel. Ingase oya ungo. Dina ni wasenga ka ni pledge. Gonga na kasabosa kina beya na klo. Gonga na kame baleta na sound system. Baleta. E na roi kina. E na bambulai kina. Bunga na alo. E na wawa tumai. E na kona baba. Ni bura. E na ngaunango. Kena beisinga. E na murimai. E na layoti arina. E na lakumbeka na sonabanu. E na lesikina. Sound system go. E na tumai. Chisu. O kwendo banga takir. E banga takanga na sala ni bewe kani. E banga takawale nga na sala ni bewe kani. Metaraki na nanona isongo-songo. Yan na muna. E banga takir to wale nga kinili unanona brother. O choni. O temesa. Yan na kamen da kaba. Kwendo rigi tiko na muanga ni bola. O katiko ya nila mo sanga nilutu mai lamalang. E tiko na mutanga. E tiko na tanga. Oira na welcome. Praise the Lord.
Kero sabi tala no tuwa kabe watini na singa sabi fa nanon daru okay. Sa kero sawa ndo batame sa kero sambole na pa na matenifika. Kero sa rida na ngauna sala kala kamay. Sala ko na masu. Lango na masu ko sambi to sarti ko may nakalu. E vida na yada. Bito ko may na vida na yada. Bai baka samata kana kayo chisu. Na kaya kabo chisu. Banga tanga na sala ni bewekan. Right? O waseti ko buana nunggu buke-buke ni lilu ni zone. O tinggal utara na telepon. Au giringa bango. O pamadala nga sebenarnya tunu ko pamadala saka sarama yo. Okay, na sa ni telepon nga tal-tal. Sa nung kita biyan ya wali manan raw. O giri telepon dua saka tal-tal nung kita bital nga ya wali manan raw. O giri ano pamadala ta bango. Sa tunu telepon ko nung kita biyan ya wali manan raw. Na fei we kani. Ninda raidi kanta tiko nga raidi tiko na kai tiko na numunga ni wala. O sana nanumu vakambauta sana vakambauta udhuluka vakambauta tangi ve vakambauta vakaluve ni pusi sau na vakambauta mesa vakamateni kuwa tuda ke vakau komai lewa ni lotu enda tigo ni kuwa ke ira ni varro tigo mai au sa vosa ve kanda na singa ni endai o bura ngoe sanga ni nana na lotu e wara ki kenda tuma yo vura tangi tu ni singa dai mera ronga na bosa ni kalu mera kakua ninga inda la induria na mata chisu ranga lembeta ki kenda ninda singa ni da kaba indona ka membaleta na non roba bulai be ba ro ta ki na kalu ni singa dai bula ena ba ambauta ena bula ngana tamata e alon donu ena buku ni nona ba ambauta na kalu ni embera ti ni wada bar zabuta talebida na chingi ni voltam kere ke mutona mata sel Yesus senga yang bakit karua. Tola ko Jerusalem. Kana batani la ko Sibia. To sukamai. Ronga me kilana no itumutumu di senga ni tigo ebal. Kay tara tolu na singa. Ronga bangarai ko. Ronga le kuni ko na bali ni sor. Raw sabo sana no itumutumu na daba ka makina be kirao. Na itobongo kero baka sangarai ko. Kero senga ni kuni ko ngo sa katulu ni singa. Kay dabo to chisu onda na itugutu. Etiko ena luke na waseru na tikine basanga bulu kadiwa. Talibia una kene bangande na New King James Version. Posa vera una no itumbutumbu ngai kabango. Did you not know that I must be in my father's business? Talibia una posa yana business. Tombo karao chisu ni senga yang bakitini karua. Na inaki ni nona lago mai na buru-burungo. Me mai zaga taka na business nei tamana. Yo kenda ko na tamanda na klo. Ya na taro odina na business enda kabati. Au vakasamataka ena mataini Thessalonica, 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Tukuna tale tunga bango Paula. Era sa zaga tiomba kana ngaunea. Ena bukunika membaleta na matani tuni klo. Lebu na bosa sala ko mai. Eba karsa loma rua esor sa suka bekai muri gai bosa veiro Paula me gai kabango let this be your ambition to lead a quiet life. Listen to this, and this is what he concluded with, and mind your own business. When someone is criticizing you or judging you of what we are doing regarding the business of our Heavenly Father, just remind them with these two particular scriptures. Just turn to them and say, keep your big mouth shut. Mind your own father's business. I'm minding my father's business. John 15 verse 13. This is what Jesus said. There is no other kind of love that is much greater than this kind of love. And that's to give what you have to benefit others. Esengatale ni duana lola mai vedera ke mai na matangali lola mango. Mosalia na sende quando dono me bolikina na kemundo barbecue e na singini shudungo. Me bolikina na nomundo kalabata ni pati ni saoti na nomundo family day.
mo sa try maya au sa sulia mandanga na sound system. Because when I give for this sound system, I'm investing in something that carries eternal value, and that is the soul of the human. That is what is so dear in the heart of God. When we take care of what is so dear to God, God will take care of what is so dear to you. Na tomboka wala nga nalalamango, na saraway ka na. Naloloma talengaya. And then siya nga ni bosa kina, and then nadakawa na ka. May mga marauta kikina, nakalu. Tuda kaya bata kaya na singin din tayo. Siya nga ni kila na panuwa tiyo kina na singin din tayo. Doon nga nakaw kila. Nangaw na nga ba kayo kina nalolomaya. Marauta ka na kayo Paula. Sa may stabatal tungan ng renre koyan doon nangaw na ya. Bakaya pala tinanon ng bulan ibang bauta. Lako may nitala kisetani. May sanga sa kautan ni nanon ng bula. En aloma ni nanon mosi na butole ka. Ni nanon tangi, ni nanon hutungu. Mengay rongo malu na domonikalu Paula. Sanga talin ndo na kai rauti ko papinak na ngonong ko. Rauti ko papinak na nongko lolama. Sokolo mandawa.
Mami baka binabinata kimanina ni mami Chloe na singin din tayo. Kung gabi ki mami ni rawan nila ko duruma na butolak kanimbula. May vale, may napuno ni takataka. Naloman ni sel, naloman ni zoom, naloman ni mami lakala ko luto. Yan na singin din tayo. Doon nga nakasa raw tiki mami papinaka. Raw tiki mami nga papinaka. Nanomo ni lolona. Napanuangan ta andurito kina na singin din tayo. Au solia na ngalala na ngaunong ko ke sembara pa kanduan indo na ngauna. O ni sembo pa kayo kina. O naturang o Jesu Kristo. Mo wakila na lolomang ko. Merawa niyo laki pa kandinan din na takatale na lolomang ko kina non rembule lewe bunga. Merawa ni tingko matale nga kina na loloma. O kwa singa nindo bipa kanduin duitaki ya na loloma sabu ni nonda kalu. Kepa kau iko endua tiko na loloma ni pali ni lutungo. Sio iko barong tiko mai na kona pata nga ni buru-burungo o sulia na ngaunongo mo rawani baka iyo kina wana turang o Jesu Kristo. Beke munio ni tiko na loma ni balengo nilang tali na itali ni serengo o kira-kira ni ombiuta mandanga mai na numin dame-dame kako ni rere kako ni mandua ni kuana kena singa mona lesu ni kuo lesu pata tuke na baka thingo ni kalu kena na loma na kalu menandua tale na iba tangin dengan dini lola mau na laki wakila kani iba tangin dengan dini bakang bauta usa kaya oti mani tegi bu ni kalungo ko ando vela bit menandua na iba tangin dengan de kinandua na iba tangin dengan ni langan na serengo na kene karuango we kemuni oni kilani sa malu-malu mutiko na nomo ni oni sa bavala kata kana nomo ni bebe kani pata ke naturang oni sa kamu ni sa lesu tali tigo bura-bura ya ne karuan ni kavi au kavi kine na singa dindai kene katulu ni kavi keba kau vina kata na vima sulaki ena mataka ni kuwa ni bera ni suka tiko na lotu bekanda ena mataka ni kuwa ni langan na itali ni serengo matai oira na vina kata meranga isulia na non rembula bakan dua wana klo na kene karua keo kilani sa malu-malu muna numumbula ane karua ni besureti kene katulu ni besureti keba ka opakila ni tu endua na tobi mate na numumbula sendua na matanggali langa tabanga ngandra na vima sulaki ni langa tali na itali ni serengo e rauti kenta nga baka binaka na loloma i Jesu.
na kina maramaya indua na ina kidedere inonda kau mai na buru-burungo ya menta mai ngaraba na klu baka pina kabeki menina sati kongone ta mata moni soro surit kenda na leoni baba kos tu doke rawani kerawan inda ipakamuri-muri au tudok kananganga ni masunggo merabu keke no irasanga isulimbula bakandua ena mataka ni singa dendai turanga chisu sala ko mai biki mani au bakandina taka ni utamata ibala ta au sala ko mai ni kuwa au bakapina kataka na nomoni samai mati ena bukungu membo kodikina na nongo ibala ta sandola bana katumbani alongu kau sasureti kemuni turanga chisu moni durmai moni samai nongu turang kan nongo ibangambula meteke buni kuwa au sanangarabi kemuni kabaka turanga taki kemuni ni kuwa ni mataka kena be singa kedanga me adaba na singa oni na kalibi okina kene kerua ni masu be kemuni ni kilani ni mai bakatala kata kana no menimbula ni no meni lakal kawata kena klu ngona masu me baleti kemuni au sureti kena talanga kerawan inda tabuta me rarawani buke keno irna wekanda rendingi taka mera salus tale mai buana klu ena mataka ni kuwa tabuta mai vake tabuta mai na bakambauta turanga chisu au bakandina dina taka ni sama bakatala kata ka na nongumbula ni bewe kani vata ke kemuni ni kuwa au sabaka pinaka ni nomuni loloma ese tunga membaleti au sabe butuni au salesu tale mai ni maindambe tale turanga ena indambe ni baka tulewa ni nongumbula meteki buni kuwa ni mataka kena be singa kedanga au sana baka liudi kemuni kabaka turanga taki kemuni me adaba na singa oni na kadibi okena baka susuta mandana keluar na singa bina ni kuwa haleluya kay na bombo tinga bikemuni na lakoto to mai na idambo ni soro oni kilani tu bikemuni na tobi mate sombeka na ka oni tatau tu na nomuni mbula oni kota mai buana kelu sakena kinga ko ndala mai ndala ngamai buana kelu ena nonda mbula ni bakam bauti koya sanungu masu ni kuwa saranga me bakandina dina taki kina kona ipiruti ni gandua na tikine ono ena numumbula ni kelu quando somira bakindina o rasa baka sangarai koya ena bakam bauta tabuta batake au nanganga ni masungo turanga chisu au sadhabu ikala mai ni kuwa ena bakam bauta baleta nukila o kemuni onindo somira bakindina o irabaka sangarai kemuni ena bakam bauta pinaga bagale buturang na be kau lago di rumah sengan indua tale kila au kila ngau yau oni kila tale ngau kemuni nandau ni be bakam mulai au sadingoma na nomuni bosa ena aisia 5.50 na tikine 5 matai ni pita na wasi rua na tikine 2.50 ba ni weni kemuni kuita au sabaka mulai kena pinaga bagale buna klu au salesu ni kuwa au salesu ni sasireki au sangalala au sambula au salesu bata kena nomuni be bakalu ngatataki waka susuta kana klu na singa bina dena kemami sabaka bina kataki kemuni na klu na singa lewendendai ya namasu ni bakam bauta kemami sa sengan inga ingan reba na kelu na tatar ni linga ni tamata kemami sangan reba nga na tatar ni linga ni daw ni bembuli ko sa taray kemami andundua ena singa levendendai kemami sa bakam bauti kemuni ni kemami lesu ni kuwa
ke mamisa senga ningai tamata ko ya durmai ena ngona mai tegu ta kikina na lotu mamisa lesu ni kuwa ke mamisa kauta lesu na posa ni ala keve membaleti ke mami nam bulan binaka nam bulan balau nam bulan dende ke mami na pakata para binaka na inaki oni kauti ke mami mai kena na buru-burungo nimbera ni ke mami nangai lesu taleani be ke muni na project to ko tu na matai ke mami sa vingko matalanga na klu na isema ni na semati ke mami kena baleta ni ke mami kla en rawa na kato dongo en bukunga ni ne mami pa ambauti ke muni na ne mami klu turanga ni kai bakale suira na lube muni na singa ni kuwa merle suwata ke na bakavengo ko singa ni sulera buru-bura na bakavengo ko tundo nga mai be ke muni en bakavengo ya na tolu na wasini ne mami bula na tamata na loi ke mami na lomai ke mami ke na ngoi ke mami en singa ni kuwa ke na bengo na tawakilai ni ne mami bula oni klando donga na klon sebo ke mami kreaturanga mekakua ia mekakua sarangani muntu amen ina kabe ke meningana nduri tiko ilungo labe linga manta ko senga isule bakan dona non bula nikua dua rua okay le rua taba ka sosuta ki ro mandana ro lo mandama ilungo kasa pateke amani bina wale una no munro baka marauta kilo malangin singa dinai singa ni kuat tong kai melo malangi membaleti ke munro walang na lotu talenga ni ku abarauta na kelu membaleti ke munro na wale una no munro mas ndo moniko ore tungo na alwani mata munro ke na waini mata munro waini mata ngore waini bola ena mata ni turang soma na no munro baka tataro na kelu na singa ni ku kau ni torang rolo wata kaya na singa binang din dai kenan mun rubi singa din mataka ena marra na keluleu koya ena ngarawati na singa din dai tawa susu ta na kelu memboleta na non rombulan ngaman na sa suga tigo be kenda na songgo ni na singa din dai karikem do ngaman na wale usara lulu mantanga be koya ndam tiga samu Labu teman-teman itu na bosan ibu bakal ngataki, ikoya.